Ag an supéir dénach, hína ospal timpeall an bord le Íosa. Tóg Íosa an tarrán, thug sé buíochas de dhia, bannaigh sé an tarrán, bris sé rainn sé le na ospal agus dúirt sé, glacadí agus itheigí é seo mar seo mo chorp. Ag deireadh an béla, tóg Íosa an cupán lán de fian. Thug sé buíochas de dhia, bannaigh sé an fian, agus cuir sé an cupán timpeall ag roinnig an fian le an ospal, agus dúirt sé, glacadí agus ólaigí é seo, mar seo mo chuid fuil. Ba sin an céad affran a bhí ann. An 15 rúndíomhra lonrach, Corp Christ. Ar nahar atá an nabh, go néfar danam, go dagad a riocht, go néinte de cholar an talamh mar néinte ar nabh. Arnar an le húil tar dúna nniu, agus mar dúna bécha, mar bahamid ar bethe cúna féin, is ná lig sinna gathú ach siir sinna bhulk amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire talán de grasa tá an túrna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An éhhuir a bhhar dé gui ar paki inis ar or an bás. Amen. Glór den ahar agus an bhach agus an spirit néamh. Mar bhí ar dús mar tá inis agus mar bheas go brach le saoil na saoil. Amen.